Kabeire omowaziri bwe chisemi naboigo oyokorigia ekerogo ki'obogabana bw'ekaunti ya Kisumu Ezekiel Machogu nigo aenekirie abasae koba neribaga anene koboria abaibori igoro y'obotumeki bwe chibesa anene chi'eserekari y'ekaunti na ogochora abarai b'amagenderero. Omosike Machogu nigo atebire nokobwaterana nabasae ning'ana arabeke omositari obosio ase ogoting'ia na goikerania chiira ase obokoreri Chingaki arasoe abisi ase boigo amoche omorai o Kenya kwansa omosike William Ruto. Tokoboria abachumbe baito, mbaita abana baito omoyo aba bake, ebill eria tebasa goeta bunge yokomenta ebango, ekiagera Erio bono nigo egochia koba nefaida, erio nigo egochia kobaita omoyo, naende ntomaete ng'a ase ense yaito ya Kenya rero chigasi chiakong'ire, igo kere egento bagokora buna eke bagokora on their own, lasima tobabwate esi naende tobae encouragement, nonya na eserekari nebwenerete kobaa encouragement bunge yaito ebabwate esi ase kera enchera. Nateba ase ebigori ebi biaito. Abasae, ng'a ekero mwang'eire nafasi y'okoba egavana yaito ya yaino ya Kisii County, ntobwaterane pamoja na abanto baito bonsi be county korora ng'a ekegori egeke ng'aki togogesira, ng'aki togokeburugera, nabarabwo bacha gotenenera egesaku, naende nabarabwo banyare kwegokia na oborai oboronge, na mbarabwo abange ase eserekari y'ecounty torabeke. Abande babe chi CS chiminista, abande babe chi chief officer, abande babe chi CEO, ekiagera mbabwate chinguru naende mbabwate obomanyi bwa ogokora egasi, igo ntoshirikiane pamoja nabarabwo, na bonsi gohakikisha ng'a ekenyoro giaito gie ecounty ya Kisii giachire motwe. Inche inche oyomo narenge eserekari ya Kenya Kwanza, ebinto twarikeranete ekero twachete Water Park abanto baminto mbainyori, kwanza epara ya korwa Keroka gocha Kisii, eyio ere engote mono, togateba epara eria nko bare buya are, nkoba yarenge edual carriage way. Egento ekio tindochi ng'a kiabeire, nkeri ase omopango. Abanto baminto mbainyorete, Ibeno Medical Centre, eyio nero abegete oboroso ng'a eagachwe buna aba omonene bw'ense Kenya, egento keria gekeegwa. Egento twarikeranete ng'a gusii nebwenerete gotwara eairport enene ekiagera abagusii na abanyabiasara, abagusii mbaganeti abange ekero bakorwa Nairobi, eairport ase bagocha egatebekana ng'a Sironga gose Nyangusu. Egento toroche, naria bakogenda barabia Suneka, bateba ng'a airport ngocha ere, binto ebi mbiyo. Naroche chichiiro, eyio ere egasi ye county government, chichiiro echinde chigochi koigorwa, biasara bitaiyo kende getaiyo, aria Tari ng'a priority yaito buna omogusii naki keria toganetie. Ntobwate ebinto bi toganetie, ebinto biraigore ebiasara, ebinto orarore ng'a naintwe amagenderero aito mbuya are, igo tindarora ng'a kende nkere ki'eng'encho kegocha gokorwa, gotatiga pengine egento bagocha gokora nsiasa eria ya kawaida, naende abanto baito abagusii moinyore, intwe ntobwate omorai oito okorokwa Fred Okengo Matiang'i.